Sarani Parókia São José Aimutin, segunda ne'e, hahú simu kaus hodi uza ba iha misa Tasi-Tolu ne'ebé prezide husi Amu Papa Francisco iha loron 10 fulan Setembru tinan ne'e. Serimónia fahe kaus ba sarani sira-ne'e abertura husi Amu Administradór Parókia São José Aimutin, Padre Hélio Castro Alves, akompaña husi Vise Pastorál Parókia São José Aimutin. Totál kaus ba Parókia São José Aimutin hamutuk 11.000. Kaus fahe ba sarani sira to'o loron 5 fulan Setembru tinan ne'e. Tanba oras ne'e sarani sira kontinua rejistu to'o loron 5. No númeru bele aumenta to'o 11.000 ou 12.000. Númeru provizóriu sarani ne'ebé rejistu iha Parókia São José Aimutin hamutuk 10.044. Parókia Aimutin kompostu husi estasaun rua mak hanesan Lisbutak no Tuti. No atu rejistu, sarani sira presiza lori kartaun eleitorál no mós sertidaun batizmu. No ba sira ne'ebé estranjeiru presiza lori pasaporte. I bainhira atu mai foti kaus presiza lori kartaun rejistu. Iha parte seluk, sarani Áurea da Silva sente kontente simu kaus hodi partisipa misa Tasi-Tolu, tanba loron ne'e importante ba sarani sira. Kona-ba kaus hodi Santa Misa Papa Francisco atu vizita ita-nia rai Timor ida-ne'e, ami sente kontente tebetebes, ba ha'u rasik, ha'u sente kontente tebetebes, tanba orgullu tebes, tanba tempu ou momentu ida di'ak, ou ida-ne'e, ami mai Santa Papa Francisco mai vizita iha rai Timor doben ida-ne'e, ba ha'u sente kontente tebetebes, tanba ida-ne'e hanesan Maromak ida no Jesus ida mai bensa, fó bensa mai rai Timor ida-ne'e, hodi nune'e ita bele hetan dame no pás iha ita-nia rai doben Timor-Leste ida-ne'e. Joanina Belo, STL News.